Ngwipyaw kabu gara ai mali zinghka nhtoi kaja chyeju manap rai nga u ga law. Laga za online mungga ga baw hku nna, grau kaba ai amu hta kup tsup nga u ga, ngu nna ga baw jaw da ai hku rai sai. Noa hpunau ni yawng Karai Kasang a mungga hpe anhte rau sha jawm hkam la ga. Chyum laika hpe e hti na re. Yawhan laika daw kaba 14 kaji 12 hpe e hti mayu ai. Nanhte hpe ngai kaja wa teng teng tsun made ai gaw, ngai hpe kamsham ai wa gaw, ngai galaw ai amu lu galaw na ra ai. Dai hta grau kaba ai amu mung lu galaw na ra ai. Matut nna, Mahte laika daw kaba 5 kaji 48 hpe hti mayu ai. Sumsing lamu na nanhte a Kawa gaw kup nga ai hte maren, nanhte mung kup kup rai nga mu. Ndai Chyum laika lahkawng hpe e npawt shatai nna, mungga hpe e grau kaba ai amu hta kup kup rai nga mu, ngu nna ga baw jaw da ai hku rai nga ai. Dai ni anhte kamsham ai ni hkum ngau shagu gaw, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam hpe e anhte hkaw tsun hkai dan na matu, lit kaba, amu kaba lu nga ga ai. Shing rai nna, tsawra ai nu wa hpung masha ni e, anhte ni langai hte langai gaw Karai Kasang jaw da ai atsam marai ni hte e grau nna Karai Kasang a magam bungli hta e shang lawm gun hpai ga, ngu nna shawng nnan ga saw mayu ai hku re. Mahte laika daw kaba 28 kaji 19, 20 kaw tsun da ai. Dai majaw nanhte pru sa nna, masha amyu baw shagu hpe sape shatai let, Kawa a, Kasha a, Chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hta shanhte hpe baptisma jaw nhtawm, ngai nanhte hpe hkang da mada yawng hte hpe hkan shatup lu mu ga, shanhte hpe sharin shaga ya mu. Dai hta kaga, lamu ga aprat htum hkra ngai nanhte hte rau dingrin anga nga na nngai law, ngu nna Mahte laika kaw e tsun da ai re. Dai ni anhte Karai Kasang a magam amu hta e, anhte hpe Karai Kasang gaw lata san la ai, shi a amyu, shi a kashu kasha shatai la sai, shi a sape shatai la sai, tsun da nga ai. Dai majaw gaw, anhte dai magam bungli hta e kabu gara ai lam hte e, Karai Kasang a magam bungli hpe e tinang ang ai lam hta e galaw gun hpai shaja sa wa ra nga ai. Anhte mungkan ga ntsa kaw e Karai Kasang laksan lata la ai lam rai nga ai re, shi tsawra nna anhte hpe lata la sai. Dai majaw gaw, Yawhan laika daw kaba 14, 15 kaw mung tsun da ai. Nanhte ngai hpe tsawra myit dai rai yang gaw, nye a ga hpe hkan shatup na myit dai, nga na tsun da. Ya ndai, Mahte laika 28 kaw tsun da, pru sa mu, mungkan htum hkra, nanhte gaw nye a sakse ni tai nga na lam hpe e matsun da nga ai. Dai re ai majaw gaw, Madu Karai Kasang awng sharawng ai lam, Madu Yesu Hkristu a htet da ai mungga hta e, anhte ni hkan sa nna, anhte a sasana magam bungli hpe e gun hpai daw jau ra nga ai. Dai gaw, Madu Yesu Hkristu hpe tsawra ai lam mung rai nga ai. Yawhan 14:21 kaw mung bai tsun da, nye a ga matsun lu la nna, hkan shatup ai wa gaw ngai hpe tsawra ai wa rai nga ai, ngu nna tsun da ai. Ngai hpe tsawra ai wa hpe nye Wa mung tsawra wu ai, ngu nna ka da ai hpe e mu lu nga ai re. Anhte Karai Kasang a sasana amu bungli hta e, Madu Yesu Hkristu a ga matsun gaw anhte a matu ahkyak kaba rai nga ai. Ndai mungkan ga ntsa kaw e, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam hpe e, anhte gaw kabu gara ai hte e sakse hkam na lam ahkyak nga ai re. Anhte Madu Yesu Hkristu shi a kyu hpyi ga hta e anhte hpe e matsun da ai lam mung nga nga mali ai re. Mahte laika daw kaba 6 kaji 10 kaw e, na a mungdan du wa ru ga, lamu tang hta na a myit dik nga ai hte maren, ga ntsa e myit dik nga u ga law, ngu na Madu Yesu Hkristu akyu hpyi ga hta e tsun da ai. Ndai lam gaw, sumsing lamu hta Karai Kasang a myit dik ai lam gaw nga sai. Dai ni ndai mungkan gaw, Karai Kasang a shingyip shingna htawng madun na lam rai nga ai. Dai kaw e, anhte hpe lata san la rai na, anhte hpe mungkan ga ntsa kaw e, Madu a mungga nli hpe e, Karai Kasang a shingyip shingna, anhte hkaw matsun dan na sakse tai na matu, hkrang shapraw na matu, anhte hpe san da ai lam rai mali ai, ngu na mu mada lu ai. Dai rai majaw gaw, Yawhan 15:16 kaw tsun da ai, nanhte ngai hpe lata la myit dai n rai, ngai she nanhte hpe lata la made ai, ngu na ka da nga ai re. Nanhte gaw pru sa nna asi si na hte nanhte a asi grin wa u ga. Dai ni anhte a sasana asi gaw grin ai asi tai ra ai lam tsun da nga ai re. Dai ni anhte mungkan masha ni re majaw gaw, myit ru myit tsang chye nga ga ai. Yawhan 14:1 kaw tsun da ai, nanhte myit hkum ru hkum tsang mi, Karai Kasang hpe kam u, ngai hpe mung kam mi, nga na Madu Yesu Hkristu gaw tsun da nga ai. Dai majaw gaw, anhte Madu Yesu Hkristu kaw na n-gun atsam marai hte e, anhte pru sa ra ai lam hpe e mu lu nga ai. Dai rai majaw gaw, nanhte Yerusalem mare, Yuda mung, Samari mung, lamu ga htum hkra, nye a sakse ji tai nga mu, ngu na mung, Kasa laika daw kaba 1:8 kaw tsun da ai. Anhte sasana magam bungli hta e, dai ni anhte nga ai ginra sha n re, anhte a makau grup yin matut nna, tsan ai shara du hkra, mungkan htum hkra, anhte gaw sakse tai ra nga ai, ngu hpe e yu ai shaloi gaw, Mahte laika daw kaba 5:13, 16 lapran kaw e hti yu ai shaloi mu mada lu ai, nanhte gaw mungkan ga a ajum, mungkan ga a nhtoi, ngu na mung tsun da nga ai re. Ajum tai na, nhtoi tai na, dai ni ajum gaw anhte shinggyim masha ni a matu namchyim namta jaw ya ai, yat mat hten mat ai lam ni mahkra hpe e shi gaw mahkra hpe e makawp maga ya ai, akyu rawng ai, akyu jaw ai lam hpe e htawng madun ai re. Ninghtoi mung, dai ni anhte ninghtoi hta hkawm sa ai shaloi hpa mung mu mada lu ai, chye lu ai, n hkru n kaja ai, kaja ai, mahkra hpe chye ginhka lu ai, mu lu ai, chye lu ai. Dai zawn, akyu jaw ai ajum ninghtoi tai na matu, anhte hpe sakse tai shangun nga ai re. Dai na, grau kaba ai hta anhte gaw kup kup tsup tsup rai nga na lam, Karai Kasang a mungga gaw anhte ntsa hta e matut nna, matut nna, du pru ai hte e, anhte gaw Karai Kasang kaw na n-gun atsam marai lu la ra nga ga ai re. Langai hte langai gaw chyeju kumhpa n bung ai lam hpe e mu lu ai. Roma laika daw kaba 12, kaji 6 kaw na 8 lapran hta yu ai shaloi gaw, anhte gaw chyeju kumhpa kaga ga san san anhte gaw lu nga ga ai. Dai rai majaw, makam masham nga ai hte maren gaw, anhte chyeju kumhpa mung anhte hta e n bung n pre ai hku na, myi man hpraw nsam atsam marai n bung ai. Dai rai majaw gaw, hpung up tai yang mung, hpung up magam bungli hpe, anhte hpung sara sarama ni mung, hpung sara sarama magam bungli hpe, hpung tau rai yang mung, hpung tau amu bungli hpe e shachyen u ga, ngu na tsun da nga, tinang a lit hpe tinang hkrak hkrak daw jau sa wa ra nga ai lam asan sha mu lu ai re. Sharin achyin chye ai wa gaw sharin achyin ai amu hpe nga tsun da nga ai. Sharin achyin kung ai wa gaw sharin achyin ai magam bungli hta gun hpai daw jau ra nga ai. Shadum jahprang ai wa mung shadum jahprang ai amu hpe nga tsun da ai. Alu jaw ai wa mung n daw n hta jaw lu na lam, sut du law ban ni hpe e, Karai Kasang gaw sut du law ban byin na matu shaman chyeju jaw da ai hte maren, alu jaw ai lam hta mung, anhte gaw sharawng awng let n daw n hta jaw bang ra ai. Matsan dum chye ai wa gaw kabu gara ai hte galaw nga u ga, ngu na tsun da nga ai. Dai re ai majaw gaw, anhte langai hte langai gaw, yawng hte kamsham ai ni yawng gaw, Karai Kasang a Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga sasana amu bungli hpe gun hpai nga ai lam rai nga mali ai. Shing rai nna, anhte a makam masham lam hta gaw, tsawra ai myit hte bunghkup da ai lam rai nga ai. Tsawra ai myit n lawm yang gaw, anhte a galaw ai magam bungli, sasana amu bungli gaw awng dang na n rai nga ai. 1 Korinhtu daw kaba 13 kaji 13 kaw yu ai shaloi gaw, tsawra ai myit gaw ahkyak madung re ai. Kaba dik ai lam gaw anhte a sasana amu bungli hta gaw, tsawra myit lawm let galaw gun hpai ai lam rai nga ai. Dai rai majaw gaw, Yawhan 14:1 hta tsun da ai, tsawra ai myit hpe e hkan tam nga mu. Tsawra myit hpe e maju ajung nna, anhte ni sasana amu bungli galaw ai shaloi gaw, awng dang ai lam, lu la na re ai lam hpe e mu lu ai. Dai rai majaw gaw, Yawhan 15:12 kaw mung tsun da ai, ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte shada da tsawra nga mu, nga na Madu Yesu a matsun mungga hta e, Madu Yesu Hkristu shi nan tsun da ai re. Ndai lam gaw, anhte a ga baw rai nga ai hte maren, grau kaba ai amu hta kup kup rai nga mu, ngu ai ga baw hpe e, anhte shatsup ai lam mung rai nga ai. Tsawra ai myit hte e bunghkup da ai lam gaw, mahkra hpe e hkum tsup ai de du wa shangun yu ai lam rai nga ai. Dai shaloi, mi sha hti mat wa sai chyum mungga, Mahte laika daw kaba 5, kaji 48 kaw tsun da ai, sumsing lamu na Karai Kasang gaw kup tsup nga ai hte maren, nanhte mung kup kup rai nga mu, nga. Karai Kasang gaw myit dik ai lam, sumsing lamu hta nga nga ai hte maren, anhte a lamu ga ntsa kaw mung, myit dik ai lam gaw nga na rai nga ma li ai, ngu nna, grau kaba ai amu hta kup kup rai nga mu, ngu ai mungga hpe e hpungdim da sai hku re law. Yawng ai ntsa hta Karai Kasang shaman ya nga u ga law.